بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай, إن شاء الله تعالى, тахана дуьйцур ду АллахӀан цӀераш хьокъехь лаьцна, тахана деш хьалхе ялор вай. Кхул тӀаьхьа йогӀуш йолчу урокашкахь, дарсашкахь, иншааллахӀ, АллахӀан цӀераш хӀора цхьацца цӀе АллахӀан, цу цӀерашах лаьцна дуьйцур ду вай, цу маьӀнах лаьцна дуьйцуш хьахор ду вай, иншааллахӀу таӀала. АллахӀан цӀераш, и вай йийца буьйлабалле хьалха, жимма деш хьалхе ялор вай. ХӀора Ӏилма ахь Ӏамош долу хӀуманга хьаьжна хуьлуш ду цуьнан дозалла. Ткъа АллахӀах лаьцна Ӏамош долу Ӏилма, цуьнан дозалла уггар коьрта, уггар деза ду эцу Ӏилман дозалла, ахь АллахӀах лаьцна Ӏамош долу Ӏилма. Ибн Къаййимас ма-аллара: «إن شرف العلم تابع لشرف معلومه». Баккъала а цу Ӏилман дозалла, цуьнан сийлалла ахь Ӏамош долчу хӀуманна тӀехь даьзна ду хьуна. «ولا ريب أن أجل معلوم وأعظمه وأكبره فهو الله الذي لا إله إلا هو رب العالمين». Шеко яц хьуна уггар чӀогӀа, уггар сийлахь долу хӀума, Ӏамош долу хӀума, иза АллахӀах лаьцна Ӏамош дерг ду хьуна. Цундела и АллахӀан цӀераш йовзар. «ولا ريب أن العلم به وبأسمائه وصفاته وأفعاله أجل المعلوم». Шеко яц хьуна боху цо. Ӏилма, уггар тоьлла долу Ӏилма, иза АллахӀ вовзар, цуьнан цӀераш, цуьнан сифаташ, цуьнан белхаш довзар. Иза уггар тоьлла долу хӀума ду хьуна боху стага Ӏамош долу. Иштта аьлла цо: «لا سعادة للعباد ولا صلاح لهم ولا نعيم إلا بأن يعرفوا ربهم ويكون هو وحده غاية مطلوبهم». Стеган самукъадалар, ирс, дика, цхьа а ниӀмат дац цунна, шайша кхоьллина волу АллахӀ вовзарций бен. Иза цхьана АллахӀана Ӏибадат деш уьш хиллалц бен. «والتعرف إليه قرة عيونهم». И АллахӀ вовзар церан бӀаьрга самукъадалар хиллалц бен, церан самукъадалар хир дац, царна дика а хир дац, царна ниӀмат а хир дац, боху цо. «ومتى فقدوا ذلك كانوا أسوأ حالا من الأنعام». Амма и АллахӀ вовзар, цу АллахӀана Ӏибадат дар, цара нахера и дӀадаьлча, цара и Ӏаддитчи, уьш уггар вочу хьолехь хир бу хьуна тӀаккха боху. Акхарошалла а эшначу хьолехь хир бу хьуна уьш. «وكان الأنعام أطيب عيشا منهم في العاجل وأسلم عاقبة في الآجل». ХӀокху дуьнен чохь хьайбанаш гӀоле хир ю хьуна царал а, къематдийнахь Ӏазап ца хиларна тӀехь маьрша а хир ю хьуна уьш. Цундела АллахӀ вовзар, иза уггар коьрта хӀума ду иза, цу АллахӀан цӀераш йовзар, цу АллахӀан сифаташ довзар. Иштта Ӏелим наха аьлла, Абу Хьайян ат-Таймис аьлла: «العلماء ثلاثة», Ӏелим стаг иза кхаа декъе воькъалуш ву. «عالم بالله ليس عالما بأمر الله». АллахӀ вевзаш верг ву, амма делахь цу АллахӀан болх ца бевзаш верг ву. «وعالم بأمر الله ليس عالما بالله». Иштта АллахӀ вевзаш верг ву, АллахӀ, то есть дин девзаш верг ву, амма АллахӀ ца вевзаш верг ву. «وعالم بالله وبأمر الله». Иштта АллахӀ вевзаш верг ву, цу АллахӀан болх, цу АллахӀан дин девзаш верг ву. «فالعالم بالله الذي يخشى الله، والعالم بأمر الله الذي يعرف الحلال والحرام». АллахӀ вевзаш верг мила ву? Иза цу АллахӀах кхоьруш верг ву-кх. АллахӀан болх, АллахӀан дин девзаш верг мила ву? Иза хьанал дерг, хьарам дерг вевзаш верг ву-кх. Иштта цхьана стага аьллачу хенахь ШаӀбига: «أيها العالم», хӀай Ӏелим стаг, аьлла. ШаӀбис элира: «إنما العالم من يخشى الله». Баккъалла Ӏелим стаг АллахӀах кхоьруш верг ву хьуна. Иштта Къиваму Сунна ал-Асфахани цо аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цхьаболу вай Ӏелим наха аьлла аьлла: «أول فرض فرضه الله على خلقه معرفته». АллахӀ Дала дуьххьара лайшна тӀедиллина долу фарз иза ша вовзар ду-кх. «فإذا عرفه الناس عبدوه». Цу нахана и АллахӀ вовза хьакъ мел ду вевзича, Цара цу АллахӀан цхьанна Ӏибадат дийр ду-кх. قال الله تعالى, АллахӀ Дала аьлла: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьуна хаалахь, Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац хьуна АллахӀ воцург. АллахӀ Дала хаалахь, и хаар, и Ӏилма хьалхадаьккхина-кх. И Ӏилма хьалхадаьккхина АллахӀ Дала иза дашехь. Хаалахь, Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац хьуна АллахӀ воцург аьлла. Цундела и АллахӀ хьокъехь долу Ӏилма, иза уггар коьрта ду иза, АллахӀ Дала шен лайшна фарз дина ду иза. فينبغي للمسلمين أن يعرفوا أسماء الله وتفسيرها. Цундела там болуш бу бусулба нахана цу АллахӀан цӀераш йовза, цу АллахӀан цӀерашийн тафсир, цунна маьӀна довза. فيعظموا الله حق عظمته. ТӀаккха цара АллахӀ Дела цунна лерам бийр болуш, и вазвийр волуш, хьакъ мел ду вазван. Вазван хьакъ ма ду. ولو أراد رجل أن يعامل رجلا طلب أن يعرف اسمه وكنيته واسم أبيه وجده وسأل عن صغير أمره وكبيره. Цхьана стагана, хӀокху дуьнен чохь, масалан, вовшах вовза лиъчи, цунах долу, цунна цӀе хотту цо, цунна куньят хотту цо, цунна жима а, доккха а долу массо а хьолах лаьцна хотту цо иза. Цу стагца цхьа болх, цхьа хӀума лело лиъча. فالله الذي خلقنا ورزقنا. Ткъа вай кхоьллина волу АллахӀ, вайна ризкъ луш волу АллахӀ, ونحن نرجو رحمته ونخاف من سخطه. Цу АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш долу вай, АллахӀан оьгӀазлонах кхоьруш долу вай, أولى أن نعرف أسماءه ونعرف تفسيرها. ТӀаккха тӀех хьакъ ма ду вайн цу АллахӀан цӀераш йовза, цу АллахӀан цӀерашийн маьӀна, тафсир довза. ХӀокху дуьнен чохь цхьана стагца ахь юкъаметтиг лелочу хенахь, цунна цхьа хӀума хьо лело лууш хилча, цунна долу хьал довза лууш ву-кх хьо. И стаг бен воцучохь, АллахӀа кхоьллина долу адаме и доцучохь, АллахӀ хьо кхоьллина волу, хьуна ризкъ луш волу, массо а агӀо хьо ларвеш волу, и АллахӀ вовза тӀех хьакъ ма ду хьуна, цунна цӀераш йовза тӀех хьакъ ма ду хьуна, цунна маьӀна довза тӀех хьакъ ма ду хьуна, боху Асфаханис, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Иштта эцу АллахӀан цӀераш йовзаро вайна пайда бахьа. Цу пайданашах бу халонаш тӀеиъча, баланаш тӀебиъча, и АллахӀан цӀераш евзина волу стаг, цунна маьӀнаш, цу АллахӀан цӀерашах кхетта волуш волу стаг, эцу цӀерашца Ӏамал йина волу стаг, эцу баланашкахь, халонашкахь а собаре чекхволу иза. Иштта цу АллахӀан цӀераш йовзаро, эцун АллахӀан цӀерашийн маьӀнах кхетаро стага и АллахӀ везаре, и вазваре, цунна къинхетаме сатийсаре, цунна Ӏазапах кхераре а вуьгу и стаг. И АллахӀан цӀераш йовзарх хьахуьлуш болу пайда бу иза. Иштта и АллахӀан цӀераш евзаш волу стаг, и АллахӀан цӀераш, цунна маьӀнах кхеташ волу стаг, цу АллахӀан цӀерашца Ӏамал еш волу стаг, АллахӀаца гӀиллакх леладо цо. АллахӀаца долу гӀиллакх дӀа ца долу цунна даг чуьра. Иштта АллахӀан цӀераш евзаш волу стаг, цунах кхеташ волу, цунна маьӀнашах кхеташ волу стаг, шен дегӀан кхачам бацарш гучудолу цунна. Ибн Къаййимас ма-аллара: «أركان الكفر أربعة». Керстаналлин йиъ рукн ю: الكبر والحسد والغضب والشهوة. Эцу керстаналлин йиъ аркан, йиъ рукн ю цунна. Куралла, хьагӀ, оьгӀазло, дегӀан безам. ومنشأ هذه الأربعة من جهله بربه وجهله بنفسه. И диъ хӀума хьан мичара хьахуьлуш ду? Стагана ша кхоьллина волу АллахӀ ца вовзарца, шен дегӀ кхачам бацар ца довзарца хьахуьлуш ду цунна и диъ хӀума. فإنه لو عرف ربه بصفات الكمال ونعوت الجلال. Цу стагана ша кхоьллина волу АллахӀ вевзинехьара цунна хаза хила долу сифаташца, цунна кхачам хила болу сифаташца, وعرف نفسه, шен дегӀ цу стагана девзинехьара, بالنقائص والآفات, кхачам боцуш долу сакхташ шегахь долуш долу шен дегӀ довзинехьара, لم يتكبر, цо куралла йийр ма яцара, ولم يغضب لها, цу шен дегӀан дуьхьа оьгӀазвур ма вацара иза, ولم يحسد أحدا على ما آتاه الله, цхьаьнца а хьагӀ лелор ма яцара цо, АллахӀа кхечунна делла долчу хӀумангахь. فإن الحسد في الحقيقة نوع من معاداة الله. И хьагӀ лелар, цуьнан бакъ болу болх, на самом деле, действительности, и хӀума хӀун ду и хьагӀ леладар, иза АллахӀца мостагӀа лелорах цхьа кеп ю иза. فإنه يكره نعمة الله على عبده وقد أحبها الله. Цу стагана, хьагӀ лелош волчу стагана ца деза АллахӀа делла, кхечунна делла долу и ниӀмат, а АллахӀана цу стагана и ниӀмат дан лаьа. وأحب زوالها عنه والله يكره ذلك. Цу стагана, цу хьагӀ лелош волчу стагана, и шен лулахочуьнгара, доттагӀчуьнгара, цунна хьанца а хьагӀ лелош волчуьнгара и ниӀмат дӀадала лаьа цунна. А АллахӀана цу стагахь и ниӀмат хила лаьа. فهو مضاد لله في قضائه وقدره ومحبته وكراهته. Цундела и хьагӀ лелош волу стаг АллахӀана дуьхьал ваьлла хуьлу иза, цу кхел ярехь, цу АллахӀана дезаш долчу хӀумангахь, ца дезаш долу хӀумангахь. И АллахӀан цӀерашах и кхеттехьара, и хьагӀ бохуш долу хӀуманах гена хир вара иза. Куралла бохуш долчу хӀуманах гена хир вара иза. Куралла бохуш дерг и АллахӀан сифат дуй хууш. И куралла АллахӀца уьссар яцара цо. Ризкъ луш верг, ар-Раззакъ, ризкъ луш верг АллахӀ вуй хиъча. Кхел, массо а хӀума яздеш верг АллахӀ вуй цунна хиъча, хьагӀ лелор яцара цо. Цу АллахӀан цӀерашах и кхеттачул тӀаьхьа, цу маьӀнашах кхеттачул тӀаьхьа, ризкъ луш верг АллахӀ ву-кх. Суна а луш ду цо и ризкъ. До лулахочунна а луш ду цо и ризкъ. ДоттагӀчунна а луш ду цо и ризкъ. Сан доттагӀчунна массарна а луш ду цо и ризкъ. ТӀаккха эцу маьӀнах, эцу цӀерах кхетта волу стаг, цо лелор яц-кх хьагӀ. Суна ризкъ делла волу АллахӀ ву-кх цунна и ризкъ луш верг. Суна могушалла елла волу стаг, я суна лазар делла волу стаг ву-кх цу кхечунна могушалла елла волу, кхечунна могушалла ерг и цхьа АллахӀ ву-кх аьлла. Иза хьагӀ хир яцара цунна. Цундела и АллахӀ вовзарца стагана, цуьнан цӀераш, цуьнан сифаташах кхетарца, дегӀ, шен дегӀ хьацӀандо цо кхачам бацарах. А АллахӀ цунна вевзаш ца хилча, цу АллахӀан цӀераш евзаш ца хилча, цуьнан дегӀахь кхачам бацарш, сакхташ дукха хуьлу цунна. Цу АллахӀан, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, хаза цӀераш ю цуьнан. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Цу АллахӀан хаза цӀераш ю. Цу АллахӀан хаза цӀерашца деха боху АллахӀ Дала шега. Ахь доьхучу хенахь, массо а хенахь АллахӀе цуьнан хаза цӀерашца дехар. Къинхетам боьхучу хенахь: «Я Рахьману, я Рахьим», къинхетам бехьа, гечдар доьхучу хенахь: «Я ГӀафуру, я ГӀаффар». Масалан, иштта цу АллахӀан шен хаза цӀераш ю, цу хаза цӀерашца деха шега боху АллахӀ Дала. Цу АллахӀан цӀераш, уьш массо а хаза ю уьш, АллахӀ Дала ма-аллара, массо а хаза маьӀна, дика маьӀна, массо а хӀума чулоцуш ю и АллахӀан хаза цӀераш. АллахӀан цӀераш, АллахӀ Ӏалим аьлчи, цу АллахӀан сифатан тӀе нисло, Ӏилма цу АллахӀан хилар. Ар-Рахьман аьлча, АллахӀ къинхетаме хилар. И сифат АллахӀан хилар, рахьма, къинхетам бохуш долу хӀума. ТӀаккха АллахӀ Дала шен хаза цӀераш ю, цу хаза цӀерашца деха шега боху. «وذروا الذين يلحدون في أسمائه», боху АллахӀ Дала. Амма шен цӀерашкахь илхьад еш болу нах, уьш Ӏадбита. Илхьад бохург хӀун ду АллахӀан цӀерашкахь? Иза керста нах санна, шаьш Ӏибадат деш йолу цӀуйшна АллахӀан цӀерашах хьайогӀуш цӀераш доьхкуш хилла цара. Масалан, керста наха, Къурайшах болу, цара Ӏазиз бохучу АллахӀан цӀарах Ӏузза аьлла цӀе тиллина, шайн цӀуйшна Ӏибадат деш долу. Иза АллахӀан цӀерашах ца тешар, цу АллахӀан цӀераш галъяхарна юкъадогӀуш ду иза. Иштта АллахӀан стам боцуш йолу цӀе АллахӀана ялар, иза а цу АллахӀан цӀераш галъяхарна юкъадогӀуш ду. АллахӀан цӀераш харцъярна юкъадогӀуш ду. Масалан, эрамлойша, христианаша ма-аллара, масалан, АллахӀах Да олий леладо-кх цара. ХӀай тхан стигалахь волу Да бохуш. Иза и Да бохуш долу хӀума керста наха цу эрамлоша ма-даллара, цу АллахӀана и цӀе тилларе терра, иза цу АллахӀан цӀераш харцъяхар, АллахӀана доцург тӀекхоллар, цунах ду иза. АллахӀ Дала Ӏадаб бита гена бевлла болчу нахах бу иза. Иштта АллахӀан цӀерашах илхьад яр юкъадогӀу, цу АллахӀан кхачам бацар, кхачам боцуш йолу цӀераш техкар, жуьгташа, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна, цара ма-аллара, АллахӀ къе ву, тхо дехаш ду аьлла. АллахӀан къе ву аьлла и сифат талар, иза АллахӀан цӀерашах илхьад яр юкъадогӀуш ду. Иштта АллахӀан хаза йолу цӀераш, жахӀмийча санна, цу АллахӀан хаза хилла йолу цӀерашна маьӀна дӀадаккхар цунах. Уьш еккъа цӀераш ю уьш, цхьа а шех маьӀнана тӀенисвеш хӀума дац иза аьлла цара, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна. АллахӀан хаза цӀерашах йолу и маьӀнаш дӀадахар, иза АллахӀан цӀерашах илхьад яр ду. Иштта вайна хаа дезаш долу хӀума кхин а хӀун ду АллахӀан цӀераш хьокъехь? أن أسماء الله الحسنى كلها توقيفية. И АллахӀан ша мел хаза цӀераш, уьш тавкъифийя ю-кх уьш. И бохург хӀун ду, Къуръанца а, суннатца а и АллахӀан цӀераш вай сацош йоцуш. Къуръан чохь йиънарг и цӀе АллахӀан цӀе ю олу вай. Суннатехь йиънарг иза АллахӀан цӀе ю вай, олу вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату, вай йовзийтина йолу. АллахӀ Дала Къуръан тӀехь вайна йовзийтина йолу и цӀераш АллахӀан олу вай. Амма ваьшкара АллахӀан цӀераш ца тоьхку вай. ХӀунда аьлча Къуръан чохь, суннат тӀехь бай йиънарг бай вай и цӀе къобалъеш яц. Цундела иза тавкъифийя ю уьш. То есть Къуръанцай, суннатцай бай йиънарг АллахӀан цӀераш уьш ю вай къобалъеш ерг. Иша АллахӀан цӀераш ю. Амма кхечунна шен хьекъалца, шена хета-хетарш АллахӀан цӀе тилла бакъо яц цхьанна де. Цундела муьлхха а цхьацца стаг цӀе яьккхичи, хӀара АллахӀан цӀе ю бахарчу вай хьовса Къуръан чохь, суннатехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йиъний и цӀе. Йиънехь къобалъеш ю. Амма Къуръан чохь, суннатехь йоцуша, стаг цхьа АллахӀан цӀераш ю бохуш цхьа дийца гӀур велчи, цуьнга далил дала деза. Я Къуръан тӀера, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀера. Иштта вайна хаа деза, цу АллахӀан цӀераш уьш дуккха а ю. Церан вайна евзаш чот ялур йоцуш шорта цӀераш ю АллахӀ Дала. Вайна евзийтинарш АллахӀ Дала, пайхамар хьадисехь йиънарг, масалан, 99 цӀе. Амма уьш йоцуш а кхин а ю АллахӀ Делан цӀераш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Баккъалла АллахӀан 99 цӀе ю», аьлла. 99 цӀе. «إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة». АллахӀан 99 цӀе ю, уьш ягарйинарг ялсамане чу а гӀур ву аьлла. Цу хьадисах лууш дерг хӀун ду билгалдийр ду вай. Цхьацца хьадис дийна Тирмизи жайнехь, Тирмизис далийна хьадис и 99 цӀе хьан хаъеш. Делахь и хьадис Ӏелим наха баха, Шайхул-Исламас боху цунах тӀехь, и 99 цӀе билгал а йоккхуш хӀорш ю уьш аьлла, и деана долу, сахьихь долуш хьадис дац боху цо. Нахана гергахь гӀарадаьлларг иза Тирмизис дийцина долу хьадис ду, делахь и хьадис гӀийла хьадис ду боху цо. И ровис, и хьадис дийцина волу передатчико шен шайхашкара гулйина, яздинера цӀераш ю уьш боху. Амма ша и хьадис сахьихь долуш Делан Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сецна дац иза. Иштта вайна хаа дезаш дерг хӀун ду кхин, и АллахӀан цӀераш вай ма-аллара дуккха а ю. ТӀаккха вайна евзийтинарш 99 цӀе а ю. ТӀаккха и йоцуш кхин цӀераш ю АллахӀ Делан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «Цхьанна стаге гӀайгӀа кхочур ма яц, цо хӀара доӀа дечи, цуьнгара и гӀайгӀа дӀайолуш ма», аьлла. Цо хьахийна долчу эцу доӀехь ду: «أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك». Хьан хӀора цӀерца доьху ас, я АллахӀ, ахь айхьа хьайна яьккхина йолу, «أو أنزلته في كتابك», я ахь хьайн жайнехь йоссийна йолу цӀерца, «أو علمته أحدا من خلقك», я ахь цхьанна, «أو علمته أحدا من خلقك», я ахь цхьана халкъан хьайн халкъах цхьанна ахь Ӏамийна йолу цӀерца, أو استأثرت به في علم الغيب عندك, я ахь цхьанна а йовза а ца йовзуьйтуш, хьайна гергахь сацийна йолу и цӀе, эцу массо а цӀерца доьху ша хьоьга. То есть цу хьадисехь хӀун билгалдолу вайна? АллахӀ Дала цхьайолу цӀераш цхьанна а йовза а ца йовзуьйтуш, шена гергахь йитина ю уьш. Цундела цу АллахӀан цӀераш хӀоккхул барам бу цунна аьлла, чот я, цхьанна а ца хаьа уьш, АллахӀ воцчунна. ТӀаккха цу хьадисехь лууш дерг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة». АллахӀан 99 цӀе ю, уьш ягар йинарг ялсамане чу гӀур ву аьлла. И ягар йинарг бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду? ТӀера гӀарр аьлла дӀаешар ду техьа иза? Я цу АллахӀан цӀерашца Ӏамал яр ду техьа? Ӏелам наха боху, кхечу риваятехь деана, иштта хьадисехь АллахӀан 99 цӀе ю: «لا يحفظها أحد إلا دخل الجنة». И 99 цӀе Ӏамийна волу стаг ялсамане чу гӀур ву, ай, дагахь Ӏамийна волу стаг. Ягар ярх бохуш дерг хӀун ду боху дӀа Ӏелам наха? «عدها وحفظها واستحضارها وأخذها من أدلتها». И цӀераш ягар яр, уьш дагахь Ӏамаяр, шен далилашца, шен далилашкара и цӀераш хьаэцар, АллахӀан цӀераш. И цхьаъ ду, шолгӀаниг: «فهم معانيها ومعرفة مدلولاتها». И АллахӀан цӀерашийн маьӀна довзар, цу цӀераша тӀенисвеш долу хӀума довзар. Иштта «معرفة آثارها في الكون والحياة», цу АллахӀан цӀерашах хьахуьлуш йолу асарш, хӀо дахарехь, хӀо дуьнен тӀехь, иза довзар. Масалан, къинхетаме ву АллахӀ Ар-Рахьман, цо беш болу къинхетам, и къинхетамах хьахуьлуш йолу асар хӀо дуьнен тӀехь, и довзар. Иштта «دعاء الله عز وجل بها», АллахӀ Деле эцу цӀерашца доӀа дар, эцу цӀерашца Ӏибадат дар. ЦӀерашца АллахӀан Ӏибадат дар муха хуьлу? Стаг, масалан, АллахӀан цӀе, масалан, Ал-Басир, гуш верг ву иза, Ас-СамиӀ, хезаш верг ву иза аьлча. И АллахӀан цӀерца Ӏибадат до-кх цо. Ас-СамиӀ, АллахӀ хезаш верг ву. Цунна хаьа-кх ша мел олуш долу дош, вониг, диканиг АллахӀана хезаш дуй. Цундела цу АллахӀана хезий хууш, уггар тоьлла долу, уггар хаза долу дешнаш дуьйцу цо. Ша и вон хӀума олучу хенахь, и шена ала дагадеача, ша аьлларг АллахӀана хезар ду-кх олий, и ца олуш Ӏа иза. Иштта Ал-Басир, АллахӀан цӀе, гуш верг. И АллахӀан цӀе, массо а хӀума АллахӀа гуш вуйла а хууш, диканиг до цо. Вон хӀума дечу хенахь и дагадогӀу цунна, ша АллахӀана гуш ма ву олий. Цу АллахӀан цӀерца Ӏибадат до-кх цо. И маьӀна ду аьлла, и хӀуманаш чу лоцу цо аьлла, и цӀераш ягар яр аьлла. Дарра аьлла, вахьйи йийцар дац цигахь лууш дерг, хьадисехь лууш дерг, 99 цӀе, уьш ягар йинарг ялсамане чу гӀур ву аьлла, гӀарра аьлла, еша а ешна, цул тӀаьхьа шена ма ле дӀалелаш верг вац иза. ХӀинца вай дийцина долу и маьӀнаш чулаьцна ду цигахь дагардар аларца, уьш дагахь Ӏамаярца, цу маьӀнашах кхетарца, тӀаккха цу цӀерашца Ӏамал яр. Кхин а вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, ахьлу сунна вал джамаӀа, некъ АллахӀан цӀераш хьокъехь, сифаташ хьокъехь, уьш АллахӀ Дала шена делла долу сифат а, АллахӀа шена елла йолу цӀе, вай сацош ю иза, вай цунах ийман диллина а ду, цуьнан маьӀна гал ца доккхуш, я АллахӀ Дела цхьаннах тар ца веш. АллахӀ тера цхьа а хӀума а дац, и АллахӀ гуш, хезаш ву, АллахӀ Дала ма-аллара: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀ тера цхьа а хӀума дац, и АллахӀ цхьаннах тера вац. И хезаш ву, и гуш а ву. Цундела вай АллахӀан сифаташ гал ца доху, цуьнан маьӀнаш хийца а ца хуьйцу, кхузахь лууш дерг хӀара ду, цунах лууш дерг образное выражение ю бохуш, цхьаболу нах санна, АллахӀан маьӀнаш хуьйцуш дац вай, галдохуш дац вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш, табиӀинаш вайга хьа ма кхачадара, и АллахӀан сифаташца, и АллахӀан цӀерашца ийман дуьллу вай, царах цхьанна а инкарло ца еш. АллахӀа шена догӀуш доцуш долу, там боцуш долу сифаташ дац аьлларш, дац а олу вай. ТӀаккха АллахӀ тар ца во вай цхьаннах, цуьнан халкъах, иза керстанал долан дела. Иштта АллахӀ Делан маьӀнаш, АллахӀ Дала шен сацийна долу сифаташ, церан Искажение ца йо вай цу АллахӀан сифаташна, цӀерашна, хӀунда аьлча иза а керстанал долан дела. И АллахӀ цӀераш йовзарца стаг ийман сов долу цунна, цу маьӀнашах кхетарца, дуккха а къиношах гена волу иза. И хӀора а далил цунна девзича, и маьӀнах и кхета а кхетча, цу АллахӀан цӀерашах, дуккха а ийман сов долу цу стеган. Къиношах гена волу иза. Ша цхьанна вон хӀума дан вахале, цунна хаьа АллахӀана гуш ду-кх ша мел долу хӀума, АллахӀана хезаш ду-кх ша мел долу хӀума. АллахӀ къайладоьдуш дац-кх цхьа а хӀума. Ша цхьанна зулам дича цунна хаьа-кх, Ал-Къадир, ницкъ берг АллахӀ вуй. Шена, шегара бекхам бан, шегара чӀир эца ницкъ кхочуш волу АллахӀ вуйла хууш, нахана зулам ца до цо. Дуккха а пайданаш бахьа цу бусулба стаганна и АллахӀан цӀераш йовзарца. Иза йоцца, доцца деш хьалхе яра цу АллахӀан цӀерашах, ин ша АллахӀу таӀала, вай далаза дийна дисахьа, иштта хӀора АллахӀан цӀе юьйцуша, дӀагӀур ду вай, тахана цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.